Tumechoshwa na mateso ya dunia. Tutoroke ibilisi na maovu yake. Tutoroke ibilisi na maovu yake. Tumechoshwa na mateso ya dunia. Tutoroke ibilisi na maovu yake. Tutoroke ibilisi na maovu yake. Ombi langu, Mungu wangu, usiniache nikumbuke kwenye kitabu kile cha uzima. Twende kwake Bwana Yesu ndiye ngao yetu sisi wanadamu, tatuvisha taji yetu sisi wanadamu, tatuvisha taji. Twende kwake Bwana Yesu ndiye ngao yetu sisi wanadamu, tatuvisha taji yetu sisi wanadamu, tatuvisha taji. Ombi langu, Mungu wangu, usiniache nikumbuke kwenye kitabu kile cha uzima. Shangwe tele tukifika juu mbinguni, tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi. Tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi. Shangwe tele tukifika juu mbinguni, tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi. Tutaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi. Ombi langu, Mungu wangu, usiniache nikumbuke
ya kimana ni bya kima umwanju murigeria to kwaringa no cha asumo wa magazeti ana muno chitariki chiga chia rero gekonge ucenga umutinyo yigo gwatana kabino roni go genta kuminyoka rero iki chikare chitariki sana chireki anda in fact chitariki nkiano mutinyo gwatana kabiro mwaka 2024 igo mwaka nyana koga kwaera twatete nga umwaka uyigano bwa mapadiriko lakini timetinga abu asura mapadiriko abeire usina wagenda otenga chenzi on work we are Gen Z lakini rendi nawo chi hashtag yeko nawo kwane kali tukuri goronga ki aye orochenga chenzi gane chikokoro ukabira iga Kenya itamaliza ahindu chikunya akato kunyarigiria senjere yobwa kale mono ko bonika asama kaitoka ikanto bwate egazeti ya Standard na egazeti ya Daily Nation agusto chikunya akato kuligeri na kweranga na hali ya nyanta ko baka kwa obolito asiti gazeti echo anda mono karondo chinga chenzi nere kanto kwanika asiti gazeti chiga mono nere kenta kuna kwa obolito kubwate kana amono uchasiri ribanya ko bago twara na bwo kwanikinga ngobori bari light from the government ya Kenya ngobori bari government ya ko weekend chira chiri ya nyari ko bagiye kurira aba Kenya na to chikora murekera stika zeti chiga ana mona ngora turabe mbi bari babete ko bakurizwa se bunge nyorete chitari keji aba agency ya chita se bunge bagatami kunenje ambulance kurwa sana gati bunge mwishi toro sa se pichi ya gatano no mona bigi pichi ya gatano na kabere egasa ya Daily Nation abai gondo chikumurikira se ekina kerike baternity yo kabiro mu governor ukorokunga nere Obado wase okoti Obado oyo nenge governor ya Migori nabai gokibwatira litine family ya eminity abana bae to chikora se peche 10 kikenda de kabana tabategera rigorora kinindero imambi ya rero ke guchikuba ikumurikiro abai gonindo chenga gashagwa ni gari isolated timbetinda kinanye beka sike gusi mwaye mwana we tanga mbede ndege ko ngiri game nganga kinene mu chesa mwana we wanera rojenga ni gachaire yani atigire inka na arali na isiko yengo batekana sasa kumini kwamba gazeti ya Daily Nation chipechi ne chiakianda ngo chitale kwa raso boime ainga ndo chinara bwato mungsoga Hezbollah chonyara ko tokwanya nabo gazeti ya Standard igando chenga chenzi bagente kuna kubuli government nabo igo neyo bomo ebyombe biri kwegera obwene bwa mwanya bantu nebya mabindi bikubori government yose serikali irabisi ene kingango bekere ekyombe kyobochori amone chimbebe asemere mo kubatikana nga asiboni ga Kenya tibwatikere me tibwati kyombe ekyo ekyombe keroni gokire interim ikona kuligeri ngeke Kenya ko bakora obochori bwa director matukumake eitire anda nemono obochori mbanya tukobwa kuni chichanga moto 1212 gali puna amasakranya tukobaka kubura kundi batanga neokoba ekyombe kekete ya abizi ejini chipechi akyanda nawe go chipechi chinde chukunyaga tukuligeri ngaki gora abanyagitari actually abanyagitari abaika katuwanza waka amatukubabero mugomobo it's almost 96 days yani 3 months na gara erete 56 bagatenga mugomo oili lakini clinical officers nabo igo KMPD bari serieri aburerio bagenda mugomo bakari tukurigoro kana utibanya tako bagusaini mkataba ende emiyadi metiko serni chikunyako ke ukora umuchando obo ayonsi no ali kaiga nabo igo ndo chikunyako tukuriringa visi yomo rugibo mukoni bumura ibwense ngana kie konyako bikuburinga chibesa chibanya bari konyara ko bakonya kuri ase government yanene ko chigo care kuchi ase visi yikorengana na umura ibwense anyara ko bagakora nga chia visi njire chiranji konyako chikuruswa ase constitution ya Kenya una injire ya muyuko nda chibesa cha Kenya timetinye twabasa sepechi bono chiaime Hezbollah chakire gazeti higa turamurekera kubwatekana no murandi uri okarokirwe nga Paul Mackenzie timetinga mpaka sasa nenyo ta Mackenzie ngo exist ya actually Mackenzie ni kwa developing story almost 2 months 3 months 4 months ilienda kwa muda ina ndendo chabono ya irane irega
nindo chenga aseri tukore igoro ikarare ngase kigambero nindo chenga witness ya yabete ose oyore kirori nabete ko bakagotene ni wanyara ko bagakwerera ikiagendereta se forest ya Shakahola oseri nani ya Shakahola yoranga nani ndia betiri kuira abantu abange kigima actually ilikuwa 200 bodies jana tukuru asensemeyo yungo bwatekana no 200 I think no kwengata bakaguwasirie obugima lakini bono abana bali gosaba sakia mangana majya babete ko bagutangwa mbabo isa gukaba story kubwatekana ne witness yoso ikiro limunarenge kweresera igikyarenge ose igikyare kogendera so muzito yu Oshakahola dochi kuba ntomanyenga ningi kyagendera torore ekero amangana yo anyara kubakako bakagosoti bokuru actually ke konge asengani yiga ketokotema kunyuri umurigeri ngange ndukikyabete asensemega ya Shakahola ekini kinga kikiri abakenya kubwatekana amuna marandi yayiga yo murandi yiga Paul Mackenzie bahari kote banga kero saboko yengata mpaka kwa ngwachi komera na Nyasaye direct actually ana marandi some teachings to kwente kuchunguza nyumotarate bigu abantu mbayimogete korune bakurugusiga iga bachito rombaka Mackenzie gaiga bakaenda gusabirwa abandi mbakweta ba mibiri niri yarukote bunganiro ororo abagusimba kwanite kegusi kebatenge abantu bamwabo mbaro abantu bamwabo batete Mackenzie baguchikoriki nandega ko kwenda oroke konge kwa kwimuka ni family yawe yonsi pipa baka abana bakomongi na kwenda ga alikuwa beki kambioro eniri nandi yaringeri nene bagwata usino bunyombo bokoboke bono teammate na kwengatera baka wasire bugima teammate nga kiara ko nyarekana injari nge koruraiga lakini in fact abantu kumbe batete kwa ndo Nyasaye ni bakorete lakini ndi katoe kana nga bona amarandi yayiga na ararenga mabe government ya Kenya chite karigereria amarandi yayiga na rusitu kwa sense mu mitandao na injire yamo yokonya abakenya mbakonya teachings kitali chindonge nawe government ya Kenya nyata kabage korosi task force yari konya ko kuriringa ngaki abarandi gosichikanisa kiraje konya ko kigukirania oburandi bwawe imensi ya Kenya korengana amone constitution nawe go ipengere bindi mbiro byanyata ko bikubekwa na injire yamo yokora na kulinda amarandi yakunyakubaga weekend kwa imensi ya Kenya exactly togutikana ne Roberto Lisbon toguskana nda sepeje itora murekera musubati oyamo yuri myaka 53 and 53 years 53 okay oyobe tokobaka kuiba chibese usuku muibera omusacha bw'imyaka 52 70 years oyiba otabanga ebirengere bya mbiri bya yani mental health was a mental condition abetega kuiva 467,000 ino mugaka bwe myaka 52 obente kabaga kuibirwa chibese no musubati bati myaka 53 nenda mai ko musubati kurorate miri kuiva 968,000 korwazo mugaka kuyiga oyo obwate myaka 70 okurunganere Peter Kamau lakini kikamtro yiga konge keroko igunga abanta babiri ko bakoreberana from kurumaega iyi story amaswana na mango mungu siako iburu somo Kenya ko iburu singencho muntu tawo ko ibere limo ani mambia cha ko ibere ani mambia nda cha ko ibere muntu no kwanta ko mwafoid nani keroko ligirie se story yubuya andake uhusiano ilikuwa kidogo ingentu kiagerete nga mbako muswati ya access chibese chiga I don't know bono gosiga no boivi gosiga ne chibese family bono meto komanya lakini medegero uchiko chibese bengi neba ne che family no musachi taramanya na iga bwate etatizo yo wikomento mwini volvo tebe bezengo rusinde korereki nega lakini siko rusi atamanya ti no boivi lakini kinali kato kolige family matters igente kigana lengia ka boivi singencho ni familia yamo mubwendo ko koreki ko gamba muigwane ebintu mwagambite mbaka mukaigwano kanyore epini nto ndete yorengoro igo ena maswali haituko na kwebulda kinende ko bwata kanibo kawo sefireti abana bao kalende buya Nalokonya to amete murugyo karaga chipini karana no mwana ogwe sengenja ba subati barago actually koru Eden
nabasageti bagete tuchandegete mpaka bone n'abachanze umuntu nambori ngaki yari gotoka abono ngabaswati abambayo kunanga Yesu tajeti lakini ngo in fact into yonsa kere to harto tugote because inga ke to ko ibinti bingi bikonya bikokorekana emyaka ya mega nabasacha bari gona gusumba lakini boni gwisikuri na town kere gento lasimo yaba swati useke gori ke abaiseke kenya ko bagyo koreki ke ko bororo which means timetinga tinigo chachi lakini hiyo yote 9 no gendete korenga nkikegendrete exactly imiyense Wanto uska muntu turamurekere parliament ngubwatika n'kitariki ya 25 mutinyo June ngora kwera ni gase bechentaga nikigima abera mpimbara robare ngase enyombe yime bagotanga main parliament building kitariki ekyo ekero abansa agency basote imena kuragira kabisa bakariranchi Lote babu wina ko boringa nababikirite yarasigete mwenyoreto lakini yote teza kubikuno wacha wateba ganda kumanyinga MP okurwa Super North nabe okurwa na Emily Odhiambo tomorekena Didmas Baraza mwana Bishop Jackson Kosgei oyore nominated nigo ntati kora murekera inkibago kwana kubwatekana ninkibaro chinga kiyo agero Emily Odhiambo atabona na roche omusubate omuyoro MP asa ikarante yani arenge isi target goikerwa na generation yabate yanga Gen Z iranya ariko bagiko musiriria ubugima gwakera bagwateganka yo kusarikende gyons nabiko Didmas Baraza ninga batabona nigo ayigweto musawe mukawate banga Didmas Baraza ni target to bana to kubwata era batabanga roche amakweri na maisaye nabigo to guskawo chaga Bishop Jackson erega batabona mba manyete nga Bishop Jackson tarenge mobe nigo bamutete aswaga gatoko escort basoke ngora igo no morembe Bishop era na maitenga actually ge konge kero kurige vi video chiri ni Odhiambo kara ko nyaka ka gasoka kurase ebunge higa kulikuwa na some dramas bantari mwana CCTV mungaki kyare ngororo neba mpaka babunge bande mbali ba fendeti bakacha kokonyo na such and the terms wono ga ase Didmas Barasa era I think negati abatioteri bali bo muraibu Dr. William Samoei Ruto andake korengana ngana iguwa somtsanda gosenga bigo kwaneka igati abarajya bayiga nabuba abere ko baba kobera angeno muraibu ense igo ibintu ebinge ebyo muraibu ense aho kora mbabwate no rate gusimba bwate birengeri nka kibigenderete kokorekana igo ekyombekega ababunge mbari batage tiaro exactly ya bar goja ko anyora dimeti kikiere go nyara ko ke wape ntango saito kwa na ndeni for example katukuri ababunge bari bachete mpaka chi duka cyabo bagasari neduka ya mona Nairobi gari bachete ngeremba ko ndevya supermarket cy'ababunga abaga bakana mpaka imechi yabo bari kubanyora abanyene barabwa abanyene ngikiere goja koba igobona keke ya para sago tengaki enigaro chama kwena maisa which means nga nwalinga se target ya bantawe ko sababunga abaiga enibo yawe ana to kaba ke usaru asenye njunga na bale ahange mono no muraibu ense Dr. William Samoei Ruto igo ebinte bingahanda ke na babwanto kumunyuri anyore mura umeto monto amuna boko bakini abarange abwanto kunyiba otenye kine kiga ekebante ko korekana bono ga igando chinga ti million 150 million ne arera chikonya ko ke utumeka ko renovate ebunge kubwatikana amuno bosaribu rwanya toka bogo korekana baje chibese chiga bono cyatokire kigima bono ni chiyale cha kwakana abanyagitari abayitanzi nchi lakini Kenya ibintu mbiri to gopusa byengenju mono oje ikaba hotega naka nguru kare gutichu mapema singing jo chenziga mbatete ngomuswatu n'umubi ababunga ababuka banyene bakaonjuka na bakataya kama ushuri ko kwa mkate iyo nini yo budget misi yuko nawe gomba tena rode wakile ya mabona mambike ukwana yoko kungo Mwanza Mwanza nigalenge wote banga ababunge na ubakubata no president babwate chinza cyokurangera ni saa moja jamambi wikaranza se bunge kubwatuka abana jeshi ko swararia
ase street gochikogayana kobeka amani lakini mbabo at time cyo gochikorangirisa moja gicha mambi bagambe na government korose o create employment opportunities with as youths actually ge konge omobungo kiari tukori goron charinge some development ase bunge ya engwana nerate taronga nje kanali ge tengwana ya nga kiarenge arafu ne project chumura kwenzi Dr. William Samoei Ruto na habwate vision gocha samo Kenya na habwate ganga lakini bone speed ya kuiromo Kenya erigoro mono ikina mbeyemo so muraibwense ngatari ngasinyiruka tokorigereria as history muraibwense William Samoei Ruto nanya takabaka organize ni chinsi chesko anamono ngensi ya America akagwe state visit gocha sense ya America achigotara kubwate kana amone speech eri nya takabaka koru na chita about climate change akarwe speech ngia agatene ni kubatera bakamukira chinko bibonsipi one bintu bibi korkinga omurayo igana bwate vision lakini tewe yako nyara kabaka konyekene gocha saba Kenya ni aigego chenjire ya bwango mono omo Kenya kawaida atanga kwa adapt nale kendo kende aiga somurayo yiga chia device chia andake nturochinga andake nga chia device chiga cyane ko bachikurara njimba ento ko mo device bamotenga ekiga nekiga goikanga kigete neyo mu aukero kwagache to kwagache nyumba wase kidirisha utarabe ko musingi sasa kekera motarabe ko musingi inyumba yekuko lazima waze ko runse vuya ube ko musingi ore strong on tiri pillars makobeka gose chila filtration ibinde bgotia gotira bako ikere gali ase nyombe yakoera bone ko bunu bona ate gotoiruki ikina kyaba Kenya batate itina no mubungo igana nete ko ka kwana ali tukore goro nga omuraibwense nerie anyare ko baka gokora ki akomnya kibintu mono bono aba Kenya bamote aire ngora ikintu kikine ngora nande ane mono ngachibese chiga chigoswa ase chiabisi kitamanyire ase constitution na haro Kenya kwa gikuru esingenjo ndo abwate a constitution eyiko nyako ke gutumeka ase bigambiro a means ya Kenya mbakanete chi office mbakanete ko twara abasihes abana ko bago choru 50 lakini kere kia kantu mbake se bunge keira namba ka asomura igwense akabachora akabatuma gochiese bunge ekoti akanire ekoti krea kani ke ajira se bunge abanta bambati ani tukumba ko utiani ugwanse mirimo gweka gwatigarite kubwate kana amono kubwata no kuwe koti ne executive na legislature barakona gupingana yabate banga ekoti yaregatina kana onya tari ekoti yatenete konanga abanta baiga mbali mirimo mbakarere nguri wari umushara bwa Kenya abanza mera barenga 50 ndubwate ya obisi yomo first ready ndubwate ya office yomo second ready je office echiga jibekira se constitution ande go asinito yunganto tete office yomo prime minister morugi go mo prime minister abunja kwane kitine ndubwate na dige tukeni kera kwane ka office of the first daughter kai Rachel Ruto omwana oye Sharin Ruto na na tete office ikintu kyanya takaba geukanu amuna pa Kenya ne constitution ere kanya ko ke tengata no bono litukeli kanya takaba ka ukwana moisode nanya takaba ka otebanga chi office chiga itego chiko chirusioro apa Kenya ba kubuli ingi kiagerete kabe kororo asengenje bunge yani bunge koti nyakanete judiciary nyakanete ko boro go chi office chiga watanga anda ke economy ya Kenya ne nkemono te konyara kana no mo CS Musalia Mudavadi none aromba kanite ekoti ne kanite okobero rokwa because keroge kikiae ngera bikoste constitution inyara ko bakeko gatebanga umuntu igasi aine ine lakini no kire pending igari no kire no agenda high school to wate officer of senior teacher ono mate na ozira lijo mate no mwalimu actually senior teachers bona auto aba ndo bata ba cabinet secretary ono ngesa bona na office yomo ndotenete amangana administration yo pitok
nati nete kinero to tengana senior teacher okoligiria abakori emirimo bonse emirimo yabo like ngomo senior teacher akoligiria emirimo ye school nga kiegenderete kere deputy okoligiria nga syllabus ekogendereru senior teacher na agenda okoligiria emirimo ino nga kiere ngonyara muri mishare ine gasia bitoki yo agenda gukora iminsi ya Kenya ikobono prime minister bise yubete benti gutoko actually office yabwe ale ni office yaba prime minister yani aba CS bandi turo chito koranga mo CS useno yo health ogwanda gwande segete twanyora nwali omura igwense nabwanda kuikensegete goseko chuko kwana igoro ngaki yogo kin trade o satomo mo PS amo atome mo CS trade achiko kwande ngani kwanyora oyo iko chire na no muntu ndi na roro ase ministry ye gachira bono ngaki abantu ababiri barakwane ginte kama because bonsi na ba CS bare ande bonsi ipi na bakenya bakore mirimo oyo ndengoro ari ngaki unjaite kuna ngai gasi ninche naenda ngonche naenda kuwakilisha ikona kike gatwa rasa matukoma kaita esegia amachiko rokana before mora iwe satara change chi ministry chigatara change gatia ba CS ke ba cabinet secretary ina korete changing esegia amachiko rokana nga neno mono asesegia amachiko rokana asumo CS amo cabinet secretary o trading chinga kicharinge Moses Kuria ese nyama itikorokana gati ya Moses Kuria na Musalia Mudavadi asikiri batetinga ninche kwanda ekabanga nesegi ibintu bingabune biga na bi government byanyara ko bigo cyanda andake government irabisi chinga kichira yangire kwikania ibintu bigo sokotekerera amagani y'abakenya exactly togotikana bono roboto rutoskingwe paka Mount Kenya region aye do chikora murekero mo deputy president bagatebanga rigiji bagatebanga rigiji na rochenga e plan nero rorera chikona ko chiko divide go se kwatanana ahoro kongurwa Mount Kenya region kubwatekana ne elections jio mwaka 2027 oyichi ojo okorekana how many years from now actually miaka 3 ya tose no mwako kabe na tetika jeta to exactly esengenjo ndobwate ko bunu wepunge mitinyi kianda ibintu binde imitinyi sitanja rwete kiande kabasita ndobwate ko yarigani motinyo gatana gatatu chikora cyanyara kwa chibwako igu kianda jumwako gatana otimeti ko sino motinyo gatana gatatu iraje kunyaka ke wikera lakini iyo yote tangaria tuone ngaki ngayo kunyaka ko koreki ko nyora iya ekarorori gati acha kwenda yanga naro chi plan nere iraje kunyaka ko divide engo bwatekana no mubongo ko runganere Eric wa Mumbi oyore ole omwempiase e constituency ya Madera engo bwatekana no mwempungi yo kwerusia se camp ya rigati gashagwa egana gashagwa bona gutirembe yo ngabono abantu bangire nambe ane angire ko kya igasorongura Mount Kenya region lakini tokora murekera chi profile chinde go sabantu bari abana se e camp ya rigati gashagwa niko tokora murekera mu bungo na Ivasha MP kurunganere Jane Kihara oyobereka bate habuna barabubu na bare ange no mo deputy president ngo bakumurikira mono lakini mbari ware likubwatekana no kumurikirwa bakunyara bakumurikwa okumurekwa koligererikwa ingo bwatekana na sega zedega ya The Daily Nation ACPH iga ya kianda lakini bwana kurugaika ingo kwera stibeli cha mega hizba tunakora nega zedega ya The Daily Nation tumanyenga France niga yabete ko nyetuguterare team ya Spain kubwatekana ko nyakigore ya masse bose kuboniga France ya qualify kwenda se ekimenano kirikia finals I think semi finals baningi wa semi finals ige dige nkware nandano chabantu bako nagoteba nga EPL nga kigo chako tariki 15 exactly nyunga tano gatuko igo ene dige nera konyora nyako kipo abantu pisnere ya ansire kwera ekene keminano kya kendere ko bake wa kuchitimu chinyingi cyanya tako chigo chaka cyanya ko chigo akwisiko ehina ro mupira gekonge mupira na boli ko kawaida to kurenda somo tumoko omwenge ene tunyaka to kwena ga igaturigere gazeti ya Standard ne atorenga omoriki
kingina ari anyata koboka kwa oburito kerongo na koligeri asti pages kuna arto nyakato go kwanira asti gazeti ga ya Daily Nation luchinga anda mangita yari tofauti mono otatigana ali turachikunyakato ko genda go kwanira na birita nyakato koligeri atunyakato ko birigeri asinja yubikirano. Ninaposongwa na shida katika safari yangu, na nikitupwa upweke, marafiki wakinikana, katika shamba la Baba limeonekana wazi. Niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie. Niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie. Ninaposongwa na shida katika safari yangu, na nikitupwa upweke, marafiki wakinikana, katika shamba la Baba limeonekana wazi. Niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie. Niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie. Niende wapi uwi, niende wapi uwi, lele bahari uwi, uwi, kando milima uwi, hata mabonde uwi. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, Mwokozi wetu atujali. Huruma zake na pendo lake ni daima. Twende kwa Yesu, Mwokozi wetu atujali. Huruma zake na pendo lake ni daima. Ni ole wao wachungaji wasiojali kondoo, hamkuponya wagonjwa, kurudisha walioachwa, wala hamkuwatafuta wale waliopotea, bali kwa nguvu na ukali ndugu umewatawala. Bali kwa nguvu na ukali ndugu umewatawala. Ni ole wao wachungaji wasiojali kondoo, hamkuponya wagonjwa, kurudisha walioachwa, wala hamkuwatafuta wale waliopotea, bali kwa nguvu na ukali ndugu umewatawala. Bali kwa nguvu na ukali ndugu umewatawala. Niende wapi uwi, niende wapi uwi, lele bahari uwi, uwi, kando milima uwi, hata mabonde uwi. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, Mwokozi wetu atujali. Huruma zake na pendo lake ni daima. Twende kwa Yesu, Mwokozi wetu atujali. Huruma zake na pendo lake ni daima. Niende wapi uwi, niende wapi uwi, lele bahari uwi, uwi, kando milima
Yesu Mwokozi wetu atujali. Huruma zake na pendo lake ni daima. Twende kwa Yesu Mwokozi wetu atujali. Uyakimana ndo mwanje digeria mega yakonyora agabreki agakena ngakiri gato kunyako to kwina gochaga igato nyako to kuriria egazeti ya Standard gato nyako to kwina ngana ari amurike iroro ge konge ketwa chiga gote yo umurike dinga ngana nari to nyako to kuriria segazeti eria ya Daily Nation to nyako to konyora buna ngaki abanyagitari chintani banze ko nyako bagokora okorobika nditu kuregoro weka ase nyomberi ya afya au si yuko nyako kutoka Imie County ya Nairobi. Actually ebigane ibintu biri byara ko nyako bikobori gosi byanya to ko bigo sigatere gose ko beteria chenzi ko swapara atanga bone government ya Kenya ngiri gotokora emirimo mapendekeza e kampanya to ko bakonya rukero bagende to kuna ukwana no muri bwense wetera asumutanda kuri X niko bagende ko tebanga abantu bande bonds bali bekire myaka 50 baende retire 60 years. Kero twali geretia se cabinet area yomo raibense ndubwata abantu 6 of them baikiri myaka yiga togo chaka na Chirchir togo chaka na Musalia Mudavadi amuna abanda abange omwaziri w'ekisemi Machogu abandi mbaro bona abaiga baikiri myaka 50 ngaki uchi kunyaka bagekoba lakini hizi bonekero koradigere neri chiko rigoteba kero monde kire 60 years asi government ya Kenya dichiko na wali goteba mondo kire 50 years and 60 years and retire erinde generation yankenere nyori mirimo nevana asabu alimu imyaka neri yoika kwanyoranga umuntu ngo retire igotorate president yakire 60 years abantu ko resign umungasa no umete umu president ereni gago choru nabantu bona kero dichiko rigoteba umete ndobwate yago choru nabantu nabo gogo choru agose kwa gwimirimo ye serikali abaiga nigo baire mirimo ye serikali banyako bakora mwananchi mirimo nabo go mu president n'umuntu wocha asu mwananchi ocha kurigi egasi ereni gasi yago cha kurigi abaiga baraboni go baire gasi anle kingo mwalimu karoso merete igasi utetoye gukara gwakola masomo utetoye gwigasi tuligo chukorigi ngabona njenu mwalimu ndete mo koreki monjore mbo mwalimu no e profession ya obwate a politician ni profession ya abwate yogo kora politics iwa gocha mwananchi nero gwato kubwanga ngoko chanu siniko gochora na abega nigo bakoba elected no morai wense bona kike bako moteinga anyora abantu abikiri myaka yiga nire byana indusi nyaka tokoreki togoswa inde tonyori mirimo aro kekonge kerongori kiria si Kenya graduation tokonyakora 3 times per year and like myaka ya mega graduation to amede yaro ko December mostly December Olega ribo gorite matatu abantu baichire minutes back lakini bone graduation abo kora neba mbutuko bambia abantu basoko banyoro bigite count which means nga abantu basomire watu ni wengi wamesoma pero kuri GTC ya only as a sector ya gosita tebo se healthy abantu bakorera mangana bo nyegitari boka abakobyecha go graduate TC ya ku January mpaka December abo government yokete ngitaka kubarika itiwirite kanata usen 10 years abantu amakanyori mirimo bonse esinginja abantu bane bari mirimo patara ikimyaka 60 yogorita osabande baikiri myaka 60 bagendere stadium mirimo abaiga bakorire school mbatete banyori mirimo the same government nero ko batete ba mirimo lakini oradigirire kero youth aba babange bataite gasi kwa kwarira abanyagitari nigwete mbarenga ba graduate nyagitari ngato kwate Kenya ruto moteta bari kore ndego ni wengi kekonge
Yaigana aro ngike tote ngaki keto kolike liu buya bwigento twara gino bobe bwaye and the same time abantu abagamba bwati more experience yo jo koreki igasi yiga it is good mwanya ko mo go fix na diga se ko nyara ko ge kugenda buya igo mura igwense na bwati kitire kenene gaiga ane mono asense mi ga yabanya gitari ngabanya to ko bagoteba mu waziri bo chenu Susana Kumicha anya ko ka ko hendaka ande nyumba mbaro chimire mako bakorera nere ne nkorigereria ari because ta goite government nere morigete to goite government asimonya ka ko defend a government nandi emekutani yanya ko bakego korunto aruche bakote bunga ngo kumara marube alekinga bari mu ba jina second ba to marube yo kwanda karakini ikambiro ngi aswete ime ebyombe bya kupetina nati bya aswete ime bikanya ko bikobagambira timitinga yikine kirikenya to ko bage kwanda gushintu nyako ro kiringa ngai achite gochi nabanya gitari abaika mbanya to ko bakoegwa ki notification inga ngo butubari ande kabanga oyibono kwa bagutire ingokoreta ache gokora mirimo oyibono oteta ache kubutunera ondi tayo igo government ya Kenya ibintu bingo munebigani kwenda kurikiria sinche yugo imimono kwene kinga emegomo yegari baka abantu bakogoma injanero tokonya ko tokurikiringa kyomogomo kunya ko gokogendera inunya ko koru asinchira relaxed mana akoro umuntu ari comfortable nga omogomo yega dibayo kwanda omogomo tonye ko tokuiwana ingakinira bali mubale ko masana ke kongo nyakeria ngakiria defdi kuta mpaka twanyorte nga atarakwana ibaskuru jiyo era ito yarengera tate kuigunga kwani yani nga twafunga ika next omogomo rasimobe lakini mpaka chapaka isaransa bakateba nga bona aigana iga kero mwaziri Fred Matiang'i aswete kero gekiga akateba nga ibintu bigana bitete gukora bakakora mpaka nari twaje tukanyore system indi nyia ya masomo CBC nario nimekomo na twaje tukora mugomo bwa barimu ibona hano mbabonde bwisaransa nyako bakurya lichiburi kandi yo konekinga emegome yiga nkwerere asinchira ingia ndo araba bunge mbamendu kibesa actually nande bakotebanga ndundori after ni kibesa echo abande bakokana sia tutaki pesa ya ngaicharu bakomentu ko kitali kuli kumwari moyo iga because ene syllabus egose ine curriculum enyi anyako bakero system eteta barimu abayi ndana nemono konyoro mwarimu akorega the whole day yagosomji subject numbers lakini abandi no bari school ikana kichenzi bagatebanga ababunge ambali kibasikiza nti umunya gitari lakini hiyo yote tusali kumi tunaenda kuangalia tuone fenye itakuwa abu kerato genderete asenseme hiyo igorie cabinet yo muraibense Dr. William Samuel Ruto buna anyere ko bakakora ti cabinet ana mono ngakiga ya chenzi egente ko nako kumuboringa na bwente kubategerera nabo kurigiria amakani abo ti cabinet gusi anyere ko bakakora ebikaro aho gotatikane tutaramanye asebikare biga matunda ki banyare ko bagukwanira inchira baraje kunyako bagokonya government ya Kenya ana mono gokonya ekegorie geke na barabanya ko bakuri chipara bamayenga andakonya turanyora gasi asina rwento nyako kubwatera indi onyara ko bagoko genderera tadi keria watebu ngona kwa nyumbu na fitna computer dora inanguka ya kato gendere ko chibosio ge konge no chenga chipechi chichagatiga gachenzi nere gente kuna kwani rumono kubwate kana amuna mapendekezo abo isiri tukuriria Jumapili amanyekantenga saba kaiga bana ndoko bakora ugusaba ase kanseria all family pacifica buna injire ya moyo kunyora abari bana ndoko bagusiria amagima abo chinga kichokorobekana ikine chipechi cya gatano na kabiri no bamurekerete ingane yo abo chipechi cya gatano na gatatu ga konge ingane twarigereri ngakia ya bisi yo mo rugi wo mo deputy president aiga Kenya Pastor Dorcas Rigathi bisi ya ntakaba keo keri wa chibesa echiyo cyaro ko nyako chikobeko guchoro aburitangani buna inchire yamo yoko enderia emero birio aho imensi ya Kenya bone ehininga ne kete kuna kuboria kuna kwehegwa
kuna kwa gubulto na rento aromo kato tikarita singani yo mo deputy president na bwo mu rugyoye no deputy president na Rigathi Gachagua itukwedia Jumapili na nyakoka okwanira iguru gusika komochi wizara y'uburindi bw'imi waziri w'uburindi bw'imi kiture kiniki asarime kubwatikana aho nesegi ryo kurwani amaru atanjeri aigana adeni ga kwanita sikinsa mu kiti kya Mount Kenya actually Gachagua kurwa asama tukame antu arigeti murayo yegani ga bwate focus CDM na gikeri kyagara na kubori ngaki urine ibirengeri byabo ine Gen chikunya kwa ukora mangana yo kabira in Kenya kulinkara na nje Gen Z tamaliza asigera kwali kulire na nekara bakwandagana mwete mbale kwa banki noromo ikoyo mogere mugusi wako pamoja igomba maiteke ikini kyabo kerango kyabo ngibare ngokora ndiri baba tukabira bagobera mu ikoyo ngokora se erombei ndo kwa kikuyu kauko bakana magina lakini barengeke mugosi. Actually bono gaiga umurayo yiga chikambini cha chinyingi titaro cha chinyingi twatiro chiri Mount Kenya ande sigazeti ya Daily Nation banya toka ba kuboringa ki gosinanya toka ka ngana tigiru home and away na very rejected lakini gaiga bono kerere iko na bwana tamanya ngae ne figa yo mo Kenya no morai Nandinga twa kite ko te babuli tangani we no mo deputy president ni ga chora tuna ba Kenya wetani 40 million yumete egento konyenta manyeti dimeti ngo deputy president nerengo kirore chikwa actually according to the constitution yenyi ago chore running mate yao qualification ti yo mora kwenza gotwara ni running mate na cha gotwara because anything kisi happen in between obere mo president mwenzi ya Kenya igone rengwa kirwa chikura nikapata lakini agwa kirwa seke kavu kimora kwenza okay yora kini sasa kuchaguliwa na Mkenya amechaguliwa na Mkenya na beamo according to the constitution ya Kenya in constitution lakini bono Mkenya ogeda kama mimi kwa rego chumbori personally lameki kwa to ya deputy president a number of them bara wale chabanga no chikure chia actually ke konge I remember kero para ya we gaba ko chora ba deputy president babo na roche murayo yiga William Samuel Ruto ka oteba mo ske kiture kindiki ne ruru kuchkonya ko ba mo deputy ya pulitangani nani gatebe kana nga andake na barari yo mo subati esingencho na baragumbatete according nge constitution ya gateba katwa aligete abarwaniri bande bonsi piba bwata kirani ngimedi cyari ngaba subati otatiga omora yibwense uri boni gas mo ske William Samuel Ruto nenda kabaka gochara Rigathi Gachagua lakini kero kwa ile ya Wajakoya ile mane pia rego chakobanga ile serikali in fact ade na karabara running bago dichikula eba ngende go tofautiana gabuga bado go chakuikaraze kero gole hapo kulikuwa na shida no moswati uri tukore corona ro chikago te banga asita skifosiria na takwa ka choro amuno muraibu sita uchikunya ko mbwata ni ororo iko na hiyo tukuyo na nego tena ndara kwanite urakirira yona kwante ngata chikoba se task force area timeti ngakira chikunya kwa kwanga tutikata senkwane yomo konyo muraibu na ne mono kero ba konya ko ba gochoru ibono ika ba gochoru se docket yemo yokwaniki nga no baramo keto kana gochibotio amangana chenzi yoka ngakibagente ukwana aikana sensemeri ya Azimio moja wa Kenya Alliance ndocho mo liki omone wiki amakirikia Jubilee Jeremiah Kioni ndwato muraiwe kama kirikia DAP Eugene Wamalwa ndwato muraiwe kama kya Wiper Kenya aiga Kenya Kalonzo Musyoka amuna baraibande abange ntubwato muraibwa bake ase bunge enene Obiyo Wandayi bao kwana amuna bariki amangana ko bwatekana nga ki amangana agendete ukwanika ya chenzi na boy gonga ingendo kikiribanya ko bakoroki weche asi obugambi bwa Kenya nabo gomba kento kuna kuru ebirengere byabo asindake kanal gete abara yabare kunya ko bakwana bare ko tebanga umuraibu insina ali buya anya ko bakagotegerera abantu abayiga amuraibu wo mu Azimio moja tara kwanda ngane yebuya lakini tende neri abwate campaign
yokurige kero kerikyo bonya kero gwa kiambe kerikyo mo gwichinsi cha Africa anda kina kya mu bekire pisi lakini tinara ka kwana ngani utateganiria kwanda so mtandao oe ka tebanga bono inga kiyaikire abantu bagusaba Kenya bakurigitia freedom nga yanya ko bakyo kwaneka kurwa matuko amaega ngona bara yabaiga bane ko bakuburi umurai wensiri Mosque William Samuel Ruto ayene kinga ko bekale ekyombe kyobochori amone chimbebe abisi kuna enchire ye moyo kwene kinga obochori buri botinini imensi ya Kenya mochi kunya ko boko gendera abago ekyombe kinginya gyanse kwarigani obochori obonene bu mwaka ogoja goja 2027 actually ekyombe kiga kero constitution yabe eriga kero bochori bwerire general election yeri mahambi ya nga batangasa bansire preparation yo kwanza kwari gane bochori bonde kai at the same time mbari gotenera nga bono wika mbaka chitarike chike no ngabone byari ganiki mboni gambale yari gani kyombe kenkeyo nkiya bisi okay already myaka ibiri ya yarire ikyombe kikigo cha kosororo I remember anto abate kyombe kya ekya ogetaringe IPC kerikia rekorawo amona bantu aba okurumega gaiga kerikyombe kikia sweta bisi ngyanya tobo kon IPC yiga nyanya tobo kon unlike akorosi ya masakarari ba otasinisa muri chichu wakachikura igatuikananga obochori bwikirirange 2013 bochori kerbo ikirirange mbara yarigani masakara ya gatararosu mbara mayan company kigo chikunyara kwa korosi no bochori bwa 2022 yeah ibintu bingamne bigambya nyata kwa biko banyora ikyombe ke bonu iga ya kibiri ya already tubwate myaka 3 gochibosika iga obochori bundu banyara kwa bakorekana obochori bonde mboro bokobo ke bwate bakorekana nga chiwodi refo chiri abantu banere ko bakurusi wabisi ali asabante ba anyara ko bagusikia amakimabo obochori mbwante kwarekani wa chinseme chiga lakini kyombe kenge ya bisi yeko nyara kwa kwarigani ebintu biga ige ekigane changamoto ekyo abarya abanya teko bakwaniranga umurai wense nere buya anyara ko bakakoidinisha igento keriye ekamati ryo bwamo yanya teko bakigwikana igoryo korosya ekyombe kya IPC siponi motara igore pechende ekyombe ke watebangeria bisi tari lakini kerokora ryo bochori wo director wichicha ekyombe kige itoba mlaka yo koregasi okay ikyombe kyeto mamuraka na ikyombe kya IPC ngeroke abantu mbaro bare interim turochiyo mo chairman na abantu bari sita bayiguruga ari nabate yabisi lakini abanse gaiga still mbara arusi wabisi asime ikyombe kekecho ruba mo chairman ya choru na abantu bari sita babe batanu na babere bama gwanza ko kora ko kora changes go chance gaiga as a returning officer chichi constituents gocha county returning officers regional returning officers abantu abaiga bama gwanza ko bakore kwenda lakini bali barengo simba kento kubwatira nsiga iga bari interim batara yani bateninete ntenenera thank you boigo kato uskago chibosio Katogosika uchibosio ndo chenga ase chipechi chagati mo Pastor Paul Mackenzie na rororo tonya katokoligiria ngane iyo asinchira yubo ikiranu nabyo igo ibiro kirabya nyara ko bigo twareria ama gachinga kichiga atigazitega ya standard chipechi chagati ndo chenga ande mangeta ya molike rororo na ya chenzi agento kuna kwaneka ase chipechi chinyinge yatokwena kurumaga gaiga na arotonyere ko tukumurikira iguru ye umupira uyo gendrete jenga kongega ande mangita yo tegano gukura umurubiri yiga bwa magazeti asiri tukeri kari rero litukori Jumaine mwaka 2024 chitariki nkyanda igo mutinyi noro usukire amatuko nagenda kuna kumnyoka kiriorengereti wagikirani actually yakonge ya tutora ruesembe naga nitura kwanire kentekemo sichideke ibene ikenteke gan haruri abantu bakona kuhole mavoli na ndiri tukuria chuma mosi na kibole te redime kana ringi redime nkiento kikie akerete na mona abantu barute birengerio
ikinte kikiriga umwarimu oyo mukaguso ikrasime agacha kanyoranga aboro kiwa abo sabana bali aruchi kunyaka bakagusomia isabu baimukire kerugo kiae ekero kimwarimu yakobera gusine mesa bagesungire ese siring igoro umwarimu oliache mete abane school ka batate dio mwarimu ibintu ne binge bakora goro kinga mbako direct bakora akora ibintu ibike na ndo jenga ngwaru tete kechikose to de umwarimu ngabora chizo chabero so na urete mono kunyanga kai bona abana bakarbabe kekero kerigora umwarimu oliagacha karigiri abana bali agasmile agahunjuka uchise blackboard akarika kabaye umtiani ekati utawateva out of 15 marks nambe ya mokari create distance between ekero keria sikere ne from and onya converting to centimeters onya wakari create in meters to centimeters alafu umayakori angle of elevation yekero keri gocha sekona yani gochiariga sekona okay yeto kendi kia gatatu orike umuntu osunge keroke aye kwara kwa bayangulika kwa umuntu osunge keroke ana gometonguri kedashi dashi nga gigulika because no mukende kwa hiyo sinjini nani aliweka hapo ole school wete ngete school ne kati kwa hiyo iko which means say yete na bya chokonga e play yete iko sina max yote no tikatolika tingolika ngotari kire mwana ndaji kwemburu iboko bone kene class tote kene class kya bante merongo batatu twensi pito ungana ororo mora kwana kende umwarimu oli acha mumba etiko sengu baro mutiani oyiga obairo mutiani oyiga amax no taite ostara ndo keni reaction inga so oroli kende kende kero kya enkira sigete lakini obaire mutiani kolengana ne kero kinga mwake bekali egenta hakori no muntu gesunga litaringa no mutiani lakini bono mwaye nyoda se skande igamwenzi lakini ezibon esaba na boss bimbare ngamekera bakugesunga boss bimbare lakini muntu omunaro usibetengoli bono kuri kantwensi uwezi weka ni twensi toranyora because goligeria golika is the twensi pima majority class it's class twake so konyora max ayo wacha tupote basi because togo saliti umuntu kebeka ndi waona hauna sense moyo lakini asaba na bange wangeandika igo mwalimu uyu igari bagari gocha kosokea abana balisiko kubake biranya tebe ngango osonge kero kya negoro baiga ine nchira yarenge ya raisi konyora umuntu uri osongete inki gegende keke batsoni bono mambike konge asobo kumoboiga na bawo kolege ndoko tubuganganya lebo go punish lakini at the same time kwanyanga na biko go punish kusina kuibeka asum chando yu iko yabana abayigonyo ndiba manyanga umutiani ngochole wetira sekero keri abangifanya ifo igo bintu mbito kora sama kimaito anda kemambio nyora ngani toko nyaka toko chandeka ibintu igani ntutu ansantu tweka igo kero ko gosero yomi no goso komo kwali gente kebe manyanga yikikwamo kolera nabuke okwenera aye asore nabuke okoligia ya asore ni kinya kwa kigo punish una otarengereti wikali tukolinde liane wangu kwa Hispan posira njendo kila mekie konge Ninaposongwa na shida katika safari yangu na nikitupwa upweke, marafiki wakinikana katika shamba la Baba, limeonekana wazi niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie. Niende wapi o Bwana, Bwana nihurumie.